Revival in a hrin ṭhan ahcun a rawk lai. Siapeng na thawngṭha kan ngaih lo ma le revival hi na pom rua lo na uar rua lo an ti. Keimah a tluk i revival ram ah a palmi hi nan tlawm te lai. CJC ram ah caan saupi thawngṭha ka chim. Zan khuadei holh thei lo saknak ram ah ka um. Zei hi dah a hlawk deuh ti ka thei. Zei hi dah a ṭha deuh ti ka thei. Thatlang CJC ah crusade ka tuah le zarhpazing ah siapeng thawngṭha chim lai ti le Lalmawng Cung te hna Lian Lian pa te pawl hna an ra le siapeng thawngṭha chim kan ngai lan ti le CJC nak ei kho le kan chairman pa hong dir le tui tuk le tu cu thawngṭha chim sawmnak ah lamhla pia Pathian bia lomi ka ti kha kan sa ta lai. Hla hna hi thawngṭha chim sawmnak dingah an phuahmi si lo. Thawngṭha chim sawmnak kan sa lai. Mi kan tling deuh rih lo le mi hngahnak ah kan sa lai. Hla hi ka phuah la le mi hngahnak ah an sak lai ti ka phang tu. Mi hngahnak sak dingah an phuah lo. Thawngṭha chim sawm sawmnak caah sak dingah an phuah lo. Pathian thangṭhatnak an phuah. Siapeng sawmnak ah hla kan sa lai an ti. Cu keimah sawmnak i hlasak hau lomi ka ti. An sa le CJC hlamei lah cu si ko ram hla pia Pathian dia lomi tampi kan sa le kan lam le holh thei lo tla ciammam le nazi pakhat le minute pakul an sa. Lian Lian pa mifim kan ti cu nazi 12 ah khual a nei ding si le tling cuahmah cang. Chuah le phun dang ah ruah lai ti le a ra le sir te hin siapeng thawngtha chim ngaih ban dawh ka si ti lo ee. Nazi 12 ah rengkun lei khual a ra ding an si le hi kan chuah tak lai phun dang van ruat hlah aw. Ah si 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 hi ruat lo ruat chuak ko kha voi dang ah um te lai si ka ti le a chuah pah te khin vei aw an sak mi hi a nambar zong um lo le a caang zong um lo le zeitik a dawk lai theih si bak lo le a chuak a van ti le hallelujah ti le kut an bengh dih le ka hong dir le Bible ca ka rel le minute 10 Pathian biatak ka chim hlan ah a lam mi an hngilh dih. Ngut si lo hngilh bak. Ngut cu ai ning cu a rem taktak na lun thlu la ning hngilh. Ka chuak le kai ngamh cem mi pakhat kan nu upa kai fuh le zeitin hme thlarau ah cun nan ṭhan lai. Ṭhangh lawng hme nan thiam hi ka ti. Ka bia hi ṭha tein ngai. Laimi nih zeidah kan thiam? Ṭhangh. Zeidah kan thiam lo? Ṭhan. Bible nih ṭhangh a kan cawnpiak lo, ṭhang u a ti. Thlarau ah nutling patling si u ti ko te. Ka chimmi cu kai fian ca dawh ka chim cu. CJC lam tual ah vulei khu lakah a lammi pa ka si. Tutan zong hi hmuh ka timhmi ka hmuh lomi tam ngai. Saza peng Baptist ah a lut an in ti le an hei ka ti cu. Thiang Thlarau rianṭuannak a pom huha ti lo an in ti cu te an hei ti cu. A fimmi thlarau te hi cu ka pom. Ṭhutden tang lu a hmangmi thlarau hi cu ka pom lo. Kei cu. Thlarau in a hrin ṭhanmi cu ṭha ngai a fim lomi hmanh a kan fimtertu ding thlarau si. Ai rem lomi nuva hmanh a kan remtertu ding thlarau si. Johan dal 14 dal 15 hrawng hi chim kho lo ka duh na caan um lo ca mu dal sarih hmanh kan phan phan manh lo. A fim lomi hmanh a fimtertu ding thlarau. A hrutmi zong a fimtertu ding thlarau. A sifakmi zong rumnak lam ah kan hruaitu ding thlarau. Hallelujah. Ai rem lomi zong a kan remtertu ding thlarau cu ka pom. Lairam i kan thlarau comi cheukhat cu a fim cangmi hmanh a kan hruhtertu thlarau. A poi taktak ee. Pianthar ruangah nu le va thutlung ai hrawm kho ti lo i ai ṭhenmi zeizah dah nan hmuh hna? Nikodemu cu Jesuh he an i tong le ka chim te lai. Jesuh ruak a latu kha amah dakaw si. Zihmui pawng zakhat a ken kha. Dal thum i Jesuh a he ni tonnak lawng kan theih le piangthar lo ah kan ruah peng. Nikodemut a hrin ṭhan ning hi pei ti tuk cu. Ka chim ṭhan te lai. Nangmah hi Pathian thlahmi na si ti kan in hngalh. Pathian nih umpi hna lo ahcun ahohmanh in a tuahmi hmelchunhnak an tuah kho lai lo. Jesuh nih a si zong ti lo, si lo zong ti lo. Biatak kan chim. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo ee. Nicodemus nih cun zeitindah patling a si cangmi cu hrin ṭhan cu a si khawh lai? A nupa chungah cun lut ṭhan in hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo tiah a leh. A tangte na Bible a tangte hrilhfiah kha van zoh ta. Hrin ṭhan timi hi cunglei in ti sullam zong a si. Ti kha maw? Nicodemus vancung pennak hmuh khawhnak ding a tawhfung hi hrin ṭhan a si. Zeitindah luh cu duh tuk si lo maw? Zeitindah patlingpi a nu paw chungah lut in hrin ṭhan cu si khawh lai? Taksa lei lawng te kha tuak le thlarau hrin ai fian lo caah Jesuh nih ai fian lo dingin a chim chinchin cu. Zei ruangah a tuak in a tuak ahcun zei nai fiang kho lai lo a ti le hrin ṭhan kong a chimh le theih a har tuk ni Jesuh chimmi khuaruah har bak cu. Tangah khan va zoh hmanh u law. Jesuh nih cun a ti, biatak tein kan chim. Ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun zeiti? Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo. Taksa hrin ka chim lo ti. Vancung pennak na luh khawhnak dingah taksa in na tuahmi pakhat na tuah dingmi pakhat hmanh a hermi zong um lo ti. Hallelujah. Hallelujah. Na fiannak kha Bawipa nih penter seh. Farasi pawl nih mah kha pei an i chuah sual peng cu. Jesuh sinah va kal le Farasi pa nih zeiti vancung pennak ka luh khawhnak hnga zeidah ka tuah lai? Zeitindah luh na tim? Tuahnak in luh an i tim le. Jesuh nih Nicodemus tuah caan a si ti lo ti. I ngaihchih ti ma? Van i ngaihchih lo ti ma? Ti hlei hlah. Tuah caan zong a si lo.